Helo, be yw ti'n meddwl o'r ffilm Minions? Dwi isio mynd i wylio ffilm nos Wener. Es i'r sinema i wylio ffilm. Roedd yn ddoniol iawn. Be wyt ti'n feddwl o'r gwersi Cymraeg? Mae gen i ffrind sy'n eisiau dechrau dysgu. Maen nhw'n ddiddorol a defnyddiol. Dwi'n hoffi'r dosbarth. Dwi'n cael llawer o hwyl efo pawb. Be wyt ti'n feddwl o 50 Shades of Grey? Dwi wedi clywed llawer am y llyfr yma. Dwi ddim wedi ei ddarllen. Ga i fenthyg y llyfr ar ôl i ti ei orffen? Cei, siŵr. Be wyt ti'n feddwl o'r Eidal? Dwi isio mynd ar fy ngwyliau. Mae'r Eidal yn fendigedig. Mae'r bwyd yn flasus, mae'r gwin yn wych ac mae'r golygfeydd yn hyfryd. Be am Ffrainc? Be wyt ti'n feddwl o Ffrainc? Dwi wrth fy modd efo Ffrainc. Mae de Ffrainc yn arbennig. Dwi isio mynd i le gwahanol y tro yma. Dwi wedi bod yn Ffrainc sawl gwaith. Lwcus iawn. Wyt ti wedi gwylio y Gwyll ar S4C? Do, mae'r gyfres yn dda. Mae'n gyffrous. Be wyt ti'n feddwl o'r prif gymeriad? Dwi wrth fy modd efo fo. Mae o'n olygus, tydi? Ydi. Be wyt ti'n feddwl o'r plismon arall? Yr un efo sbectol? Mae o'n ifanc, tydi? Dwi'n meddwl ei fod o'n gymeriad neis. Oedd o'n actio ar Pobl y Cwm hefyd? Oedd, ond roedd o'n gas ar Pobl y Cwm. Dwi wedi bod yn siopa yng Nghaer. Ges i got. O, da iawn. Ti wedi bod yn chwilio am got ers talwm. Be ydi lliw dy got newydd? Mae hi'n got felen. Dwi'n hoffi'r lliw melyn, ond mae o'n gwneud i mi deimlo'n hapus. Gwahanol, does gen i ddim llawer o ddillad melyn. Mae'n well gen i liw glas. Welai di nos fory. Wyt ti isio lifft? Oes, please. Wyt ti'n cofio bod Carwyn a Mair yn dŵad hefyd? O, do'n i ddim yn cofio. Sut un ydi Mair? Dydw i ddim yn ei nabod hi. Mae hi'n fyr ac yn ddoniol. Mae hi'n dalentog hefyd. Mae hi'n gallu canu'r delyn, y piano a'r ffidil. Welai chi am 7 o'r gloch nos fory. Hwyl! Created using Powtoon.